Mau lihat yang mani tu hatta pardingka basai. Dilas ni rohatta di sadario tutu di nama Zalo ima pamasumasuon anak doho borunami. Asimatong rohani tu hatta di patudu madihamu diaka hanguluan di parsarepeon nai baruon. Asa dohonon nami ma parjolo tuhamu abang baru nami doho na baru nami. Asimarohan itu hatta di pasar homa di hamu akasila sineroha mangihuti saluhu takapo paramu tugijang niarion. Asa songon ador haduk kama tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang saur madua ma amang baruku doho na baruku. Pairing-iring pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Nang di hamu na dua pengantin. Mengerti bahasa Batak? Mau lihat asimarohan itu hatta tang yang name madutu siat raja ni donga sahuta mulai didok donga sahuta berarti sisa ada anak sisa ada boru dohono name ma songon hata dan matua asal lomak masih sili juang lomak soni bawawan asimarohan itu hatta di pasu-pasu madi hamu dapota parsaulian pudia pia hamu lau mangalaka asa huhu sirugi-rugi angur maroho singgolom asa songot tawar na tinutungan may tutu peak di atas lage-lage banema sinerohan itu hatta di pasahor tu hatta madihamu aka anak si partahi doho boru namora zada pareme alani rodohami siat donga sahuta muna dihamu bonani hasuton nami rajai manalu torop sopiga behami tutu naboi dopak ditongani ulaut tasadarion songon las nerohanami itu tu asimaron tu hatta tu gabe mahita di hasadao di ulauta tuaka di kijang nyari asaron nabi totong hatta si dua asa pagot namar haltong mane negati dorobean horas mahamu raja ni donga sotanami raja mangalu tu hatta ma napasahaton manggonggom dita diaka hanguluan alani hubok kami do ulus sitorok rabu ulus nagajang ulus nahapal parhitia tang yang nami mau tu hatta namar tua debata asang giak martenangi matu hatta laho pasahorho dihamu salhuna panggabea parhorasa tu gijang nari lumobima di anak nami doho boru nami asimarohan itu hatta asa giring-giring tu kosta-kosta tu boras ni sikori tibu mahamu mangopo pa mangebeng-ebeng anak doho boru asa sahasa ni sulu masahat tu boteang saha mahamu leleng dia ka panggabea parhorasa luhut mai tutu didongani asine rohani Tuhan. Ima sahat ni hata nami tutu dihamu raja ni donga sauta nami bonah sotot nami raja Manalu. Mau lihat tema di Tuhata. Di hari nauli di bulan adenggan las rohata marolo-bolo natonita. Untuk baroku eti. Senyum dulu dong. Jangan terlalu larut dalam perasaan. Iyalah. Kita harus menyatakan syukur kepada Tuhan atas berkat karunia yang sangat besar pada hari ini. Pertama, Bapak udah mau ucapkan selamat berjuang. Kalau orang mengatakan kebanyakan selamat berbahagia. Memang kebahagiaan itu adalah menjadi tujuan kita. Tetapi untuk mencapai kebahagiaan itu banyak proses yang akan kita jalani. Dan disinilah Peparan Toga Manalu sekota Batam ikut mendoakan untuk seluruh pergumulan boru dan hela kami. Sekali lagi kami mengatakan selamat berjuang untuk menempuh dan membentuk sebuah keluarga. Saya teringat apa yang disampaikan nama pendeta tadi. Kuncinya ada sama hela dan boru kami. Apakah keluarga ini menjadi keluarga duka? Atau apakah keluarga ini menjadi keluarga suka? Kuncinya ada sama kalian dua. Jadi siap kami, Oma Peparan di Toga Manalu, Boru Beres, Kota Batam, alana terbatas do. Undangan siang Toga Manalu, dan Boy Rosude. Tetapi yang pasti, semua Peparan Toga Manalu, Boru Beres, dimanapun berada, khususnya yang ada di Kota Batam, mendoakan perjuangan boru dan hela kami
untuk membina rumah tangga ini. Dan kami berdua menjadi keluarga suka, bukan menjadi keluarga duka. Di son adong hubung kami, ulus nagajang, ulus nahapal, ulus sitorok rapu. Dalam tu martanyang tua mata di bata. Asa martinangi marbinege matuhatta dipangi doan nami. Di pasaur diujak komai gabe pasu-pasu tuhamuna. Asa hafal ma pamatang muna, hafal ma partodium muna. Asa gajang madalan muna, gajang akaek natio sinaboto muna. Asa dohonom ma sohon dido distua-tua. Asa binatikon hujur ma ditobi ni tabian. Laos studia be mangalaka. Hela nami dohok boru nami. Saya itu sima dapotan persaulian. Asa eme si tabatua ma perlinggoman di Siboro. Di bata matong sileo tua. Sude mahita di Parorot. Emma tutu asa sa ni solo masatu botean satu tiga ras. Huwas hatami ulus nagajang si toro rapuon. Tu helakku dohok tu boru nami. Saat may tahon horas jala gabean. Di pasikop abang hasutom ma. Ya, hasuton. Luar biasa. Jadilah Parsoduk Bolon di keluarga besar Panggabean. Di kota Hodo artinya Parsoduk Bolon, walau Parsoduk Bolon ada 5 ciri-cirinya. Cuman 3 yang kubilang. Pertama, harus berjumar simatua. Bereng simatua mi harus itu kunci pertama. Zaman sekarang ini banyak orang berjumar tangiang, berjumar gereja, tapi tak berjumar simatua. Tapi tunjukkan kau berumah lalu, berjumar simatua, berjumar gereja. Pertake 2. Nakib berjumar simatua, jadilah Parsoduk Bolon untuk suami. Tunduk pada suami. Apa dibilang suami, ikuti, diskuti. Satu hati kau inang sama suamimu. 2 hati, 1 tindakan. 2 pikiran, 1 tujuan enaknya. Tusok nipe hata naboi ku pasata bisa keluarga. Ala keluarga do rodo pendok kami pion nami don dok kamu tu bagas nami. Ate dohon nami masongon di dok di situa-tua. Hari rangin natong dikijang. Itu rupang gonggonan. Badanmu matong na sudah disirah. Todimu ma atong marsi gonggonan. Madu tu. Tubuh matong hari-ara di tongah-tongah ni huta. Dilihat debat amat tong dihamu anak namar sahala boru si buat tua. Madu. Sahat ni solo sahat matubutian. Nunga sahat tamu macalo. Pasu-pasu perbagasot siya namat tadi bata. Sahat mahamu tu panggabian. Sahat ma tu parhorasan. Madu tu.